Паян республикӑри спорт федерацийӗсен пуҫлӑхӗсемпе тӗлпулу иртрӗ. Унта Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума вӗсем мӗнле хатӗрленнине тата пӗтӗмӗшле ҫамрӑксем Чӑваш Енре пурӑнакансем спортпа еплерех хутшӑнура пулни пирки калаҫрӗҫ. Ҫуллахи канмалли кунсенче хаваслӑ ташӑ хусканӑвӗсене вӗренсе ҫитейменнисем юпа уйӑхӗн 9-мӗшӗнче республика тата Хӗрлӗ тӳремре пухӑнма пултарӗҫ. Унта мастер-классем иртеҫҫӗ. Ҫумӑр никама та хӑратмасть. Шупашкарти, Ҫӗнӗ Шупашкарти спорт учрежденийӗсенче сӗтелҫи теннис енӗпе ӑсталӑха вӗрентӗҫ. Шупашкар хурчкисем баскетболистсен ушкӑнӗ вара форум иртнӗ кун урамра тӗрлӗ хӑнӑхтарусем кӑтартӗҫ. Ҫав шутра виҫӗ пӳскене алӑпа ҫавӑрттарассипе те. Ку енӗпе Антон Богдан тата Алексей Бауэра ҫитекенни ҫук иккен. Хӗвел тухӑҫри ирӗклӗ кӗрешӳпе кӑсӑкланакансен шӗкӗр хуламӑрти тӗп лапама ҫитмелле. Спорт аэробикине юратакансем юлашки ҫулсенче виҫӗ ҫулти ачасене те явӑҫтарма пуҫланӑ. Ҫавна кура спорт тӗсӗсем ҫамрӑкланнине палӑртаҫҫӗ вӗсен федерацийӗсене ертсе пыракансем. Форумра малашне ҫак спорт тӗсӗсене анлӑрах аталантарас енӗпе меллӗ меслетсем йышӑннине сӳтсе явма палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Республика.